اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدم، محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم، محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صديق الأقوال والكلم، محمد ثابت الميثاق حافظه، محمد طيب الأخلاق والشيم، محمد رويت بالنور طينته، محمد لم يزل نورا من القدم، محمد حاكم بالعدل ذو شرف، محمد معدن الإنعام والحكم، محمد خير خلق الله من مضر، محمد خير رسل الله كلهم، محمد دينه حق ندين به، محمد مجملا حقا على عالمي، محمد ذكره روح لأنفسنا، محمد شكره فرض على الأمم، محمد زينة الدنيا وبهجتها، محمد كاشف الغمة والظلم، محمد سيد طابت مناقبه، محمد صواه الرحمن بالنعم، محمد صفوة البر وخيرته، محمد طاهر من سائر التهم، محمد ضاحك للضيف مكرمه، محمد جاره والله لم يضم، محمد طابت الدنيا ببعثته، محمد جاء بالآيات والحكم، محمد يوم بعث الناس شافعنا، محمد نوره
Muhammadun khatimul lirrusli kullihim. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Kembali lagi di pelajaran kita menyambung daripada pelajaran yang sebelumnya mengenai tentang sholawat. Menyambung pembahasan daripada pertemuan yang sebelumnya yaitu mengenai tentang sholawat. Ada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man aktsara minas sholati alayya fi hayatihi amarallahu jami'a makhluqatihi ay yastaghfira lahu ba'da mautih." Halaman yang pertama juga kan masih sholawat dan salam kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan kita bahas sholawat kalau semalam, nah belum tuntung nih sambungannya pulang. Ada hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, "Man aktsara minas sholati alayya fi hayati amarallahu jami'a makhluqatihi ay yastaghfira lahu ba'da mautih." Karena ada tulisannya di situ. Nah, saya kadar tambahan keterangan daripada pertemuan yang sebelumnya. Jar Nabi guru pembaca situ. Cengangnya ke kita Bang Le. Nah, jar Nabi, "Man aktsara minas sholati alayya fi hayati." Barang siapa saja, lakiankah biniankah, tuhakah anumkah, dia memperbanyak sholawat kepadaku, jar Nabi, semasa dia hidup. Waktunya masih hidup nekat tujuh benar bersolawat lawan Nabi Muhammad. Memperbanyak. Nah, dari kalimat memperbanyak itu ada timbul pertanyaan, berapa gerang sepaling minimal memperbanyak sholawat lawan Nabi Muhammad di dalam sehari? Ngaran memperbanyak tuh seapa? Nah, itu ada berbeda pendapat ulama. Ada dua, dibagi menjadi dua, pecah dua. Yang pertama menurut ulama fiqih, menurut ulama ahli zahir. Menurut ulama fiqih, mereka berpendapat sepaling minimal, sepaling kurang yang dingarani memperbanyak sholawat lawan Nabi Muhammad di dalam sehari, siapa? Ujar ulama fiqih, minimalnya yang ngaran memperbanyak yaitu 300 kali. 300 kali. Berarti lemunya kita bersolawat kurang pada 300 kali sehari belum dingarani memperbanyak menurut ulama fiqih. Kemudian menurut ulama tasawuf, ini yang kedua. Menurut ulama tasawuf, menurut bubuhan ahli batin, bubuhan para hukama, ahli hikmah, menurut bubuhan para wali-wali, mereka berpendapat sepaling minimal memperbanyak sholawat lawan Nabi Muhammad di dalam sehari, minimalnya yang dingarani memperbanyak lah, yaitu 1200 kali. 1200 kali. Nah, jadi lemunya kurang pada 1200 menurut bubuhan wali-wali itu belum memperbanyak lagi. Jadi pilih aja ya, hendak milih yang mana? Hendak 300 kah 1200 kah?
Ya paling kada kiingaran kita ini 300 gin barang dulu ya lelah. Nukar tasbih nang bapicikan to nang di tangan di jari to. Nah, kada sapa pian sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Kada sapa 300. Bahkan bisa sampai ribuan seharian to. Nabi pada tiga sayang dia nambah ya ulang ya. Enggak. Bisa sampai 1000 lebih nah. Nah kada tebau mana. Ketekan nang di tangan tuh. Nah, jadi ada dua macam tadilah 300 menurut ulama fikih, 1200 menurut ulama tasawuf yang dingarani memperbanyak. Nah, mudahan kita ketujuh memperbanyak sholawat lawan Nabi Muhammad nilah supaya kita mendapatkan keberuntungan mulai di dunia apalagi di akhirat. Nya nangaran sholawat ini kada ruginya pasti untung. Yang nyata dulu hati dulu tenang nyaman pasti dapat bimbingan selalu ada jalan keluar di dalam setiap masalah. Pun Misalnya kada berhitung. kerja. Kada apa jo jadi kira-kira ay bagusnya betas bejo pang sekira kita tahu hitungannya. Enggak. Enggak sambil berjalan-jalan. Yang nyaman tuh ya tasbih nang di tangan tuh loh di jari tuh. Ini bicikan tuh nah kada sana sambil berjalan itu. Yang mau baterai itu. Jadi kita tahu hitungannya. Oh sampai kada sudah 300. Lah punya kada sampai 200 saja. Nah berarti belum lagi memperbanyak kita dalam sehari. Itu pang sekedar sekira tahu memakai itu. Berkada dapat tasbih ada apa yo bang? Tapi sekira nyaman benar mengetahui. Jabar. Nggih. Ada di dalam kitab Bustanul Wa'izin ngarannya. Di dalam kitab Bustanul Wa'izin itu ada kisah. Kisahnya ini dialami oleh orang soleh ngaran sidin Syekh Abdul Wahid bin Yazid ngaran sidin. Syekh Abdul Wahid bin Yazid. Nah, Syekh Abdul Wahid bin Yazid ini sidin suatu kali pernah tapaimbai bahaji lawan seorang pemuda. Tapaimbai bahaji kan bahari itu bahaji kan bakapal, baunta bahari. Nah, sidin tapaimbai lawan seorang pemuda. Yang mana si pemuda ini setiap kali berjalan bersolawat lawan Nabi Muhammad, setiap kali berdiri bersolawat lawan Nabi Muhammad, setiap kali berduduk bersolawat lawan Nabi Muhammad. Pokoknya melakukan apa aja, mengambil apa aja, sampai-sampai ketika berudu membasuh muka membaca solawat lawan Nabi Muhammad, membasuh tangan membaca solawat lawan Nabi Muhammad, menyapu kepala bersolawat lawan Nabi Muhammad, sampai membasuh batis solawat aja yang dibaca. Pokoknya apa-apa aja yang dilakukannya pasti bersolawat lawan Nabi Muhammad. Padahal kan masing-masing keadaan tuh ada aja bacaannya. Kayak kita wudu kan membasuh muha ada bacaannya. Allahumma bayyid wajhi yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Bacaan membasuh muha. Atau ilahi akrimni bihusnil wajhi hatta anna man ra'ani ahabbani hubban syadida. Ya Allah, berikanlah ulun ilahi akrimni ya Allah, muliakanlah ulun mempunyai rupa bungas sehingga setiap orang yang memandang kepada ulun dia akan jatuh cinta lawan ulun. Itu bacaan amalan payo gitu. Untuk ya kuliah Amalan payo itu tuh. Lu dibaca aja harta membasuh muha ketika wudu. Kan biasanya Allah mabayat wajhi yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh gitu aja biasanya. Ada yang ini lain pulang. Ilahi akrimni bihusnil wajhi hatta anna man ra'ani ahabbani hubban syadida. Ya Allah, muliakanlah ulun dengan mempunyai rupa yang bungas sehingga orang yang memandang kepada ulun dia akan jatuh cinta lawan ulun.
Allah. Membasuh tangan, Allahumma a'tini, basuh tangan kanan nih. Allahumma a'tini kitabi biyamini wa hasibni hisabaya yasira. Basuh tangan kiri, Allahumma la tu'tini kitabi bishimali wala min wara'iz zahri. Macam-macam doanya masing-masing tuh kan ada doanya. Bahkan ketika bahajinya pun si pemuda ini haratan tawab, sholawat aja yang dibaca. Sa'i, sholawat aja yang dibaca. Pokoknya seberataan gawian bahaji, sholawat aja. Berjalan kah, duduk kah, sholawat aja. Padahal kan masing-masing ada aja doanya. Karena memang setiap keadaan, likulli waqtin, setiap waktu itu ada doa. Waktu mendengar hujan, waktu mendengar petir, itu ada doanya. Masing-masing ada doanya waktu itu. Dan bagi walikulli halin du'aun, bagi setiap keadaan pun ada doanya. Hendak makan, tuntung makan, hendak guring, bangun guring, hendak masuk WC, keluar pada WC, masuk masjid, keluar masjid, seburatan ada doanya masing-masing. Dan bagi setiap tempat pun ada juga doanya. Ketika kita berada di rukun Hajar Aswad, ada doanya. Berada di rukun Yamani, di rukun Iraqi, di rukun Syami, haratan tawaf, ada doanya. Ketika kita sa'i, ada doanya. Tapi si pemuda ini sholawat aja lawan Nabi Muhammad. Memang sebenarnya untuk kesan kita orang awam, kita jujur, kita banyak doa-doa nang kada hafal. Yalah, kita banyak doa-doa nang kada hafal. Doa berwudu aja kita kada hafal. Membasuh muha kada hafal. Membasuh tangan kada hafal. Menyapu kepala kada hafal, sampai membasuh batis kada hafal. Nang kita hafal doa makan aja. Gitu kan mulai lagi kan anak lagi halus. Jadi awal-awal doa nang dilajari ibu TK. Yalah. Gitu aja kita hafal. Kita jujur banyak yang kita kada hafal. Apalagi doa mendengar petir. Yalah. Doa hujan kada hafal kita. Nah, jadi kesan kita ini apa? Kesan orang awam nih, ganti daripada doa-doa nang kita kada hafal nih. Ganti lawan sholawat lawan Nabi Muhammad. Kenapa? Karena sholawat lawan Nabi Muhammad itu menempati doa. Sholawat lawan Nabi Muhammad itu menempati istighfar. Sholawat lawan Nabi Muhammad itu menempati doa-doa nang kita kada hafal. Jadi kita bersolawat lawan Nabi Muhammad itu sama lawan membaca istighfar sudah. Kita bersolawat lawan Nabi Muhammad, napa hajat kita, andalan kita nih, kita kada bisa membaca doa. Solawat bisa Nah, haratan kita membaca salawat tuh sambil di hati napa hajat kita. Jadi salawat itu sudah menempati doa. Doa. Kita kada hafal membasuh muha hartan berwudu, baca salawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, umpamanya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi ka umpamanya. Pokoknya napa ka salawatnya kita kada hafal kan ganti lawan salawat, itu sudah menempati doa. Sudah menempati doa-doa yang kita kada hafal. Hendak guring solawat, hendak makan solawat, tuntung makan solawat. Bagusnya lawan doa-doanya pang lumayan hafal. Yalah solawat bedulu anyar doa. Doa makan, Allahumma barik lana nita. Karena memang lemunnya doa nang diawali dengan solawat itu pasti diterima Allah Ta'ala, pasti. Soalnya Nabi Muhammad pang dulu dibawa-bawa. Jadi gantinya adalah solawat lawan Nabi Muhammad. Mudahan bajalan kita solawat lawan Nabi Muhammad. Mudahan baduduk kita solawat lawan Nabi Muhammad. Berdiri kita melakukan apa aja, mengambil apa aja, solawat lawan Nabi Muhammad. Jadi solawat itu menempati doa-doa yang kita kada hafal.
Jadi Syekh Abdul Wahid bin Yazid ini sidin penasaran. Kenapa gerang si pemuda ini yang dibaca sholawat aja kada lagi ka doa-doa nang lain kada hafal. Kenapa? Sholawat aja yang dibaca. Penasaran Syekh Abdul Wahid ini. Lalu sidin bertakun, wahai pemuda, aku nih bingung nih, aku memperhatikan lawan ikam setiap apa-apa aja yang ikam lakukan, yang ikam gawi hingga sholawat aja lawan Nabi Muhammad nang ikam baca, maka ada aja doanya masing-masing. Mati ya sholawat terus yang ikam baca. Lalu berkisah si pemuda tadi, ulun wahai guruai, sebenarnya tulak bahajing ini, ulun kada sorangan, ulun lawan arwah bapak, lawan arwah abah, tulak musafir bahaji lawan arwah abah. Waktu itu abah ini memang sudah mulai gegaringan juga, sudah mulai gegaringan kada nyaman awak, dibawa musafir maginnya bauyuh. Apalagi kan musafir wahi bahari kada kayak musafir wahi ini lawas di perjalanan beunta pulang, maka pulang panasnya di Arab tuh luar biasa, nyatakan musim panasnya, musim dinginnya luar biasa. Kada kayak kita tuh musafirnya cucuk. Nabi Musa itu berucap sidin, laqad laqina min safarina hadza nasoba, sungguh kami dapati, ujar Nabi Musa musafir ini lapah sidin. Dasar lapah bang. Jangankan kita mulai sini-sini ke Samarinda lah, berapa tuh 12 jam lah sini-sini ke Samarinda. Ulun aja tuh boleh ke Kampung Bini di Paringin situ 4 jam pakandaraan, nah pinggang lapah pinggang, pinggul sakit mah kalau wasan behelem lapah, apalagi musafir bahari. Kita boleh kawa bataksi, di taksi kawa guring, cobaan orang musafir bahari guring kawalah guring musafir beunta, cobaan guring di unta takipai. Kalau guring di unta takipai benar kan. Bayangakan musafir Nabi Muhammad bahari berhijrah ke Madinah kayak Pak Mekah Madinah kan jauh benar ya lo kan, beunta sidin mana diancam pula hendak dibunuh. Mudah-mudahan sampai ke Mekah Madinah. Doakan ulun juga yang balong. Pun insyaallah Sa'ban juga kena giliran nah. Tinggi doakan mudah-mudahan tercapai itu nakabul. Sampai ke Mekah Madinah. Nah, lalu kami ini istirahat jersey pemuda tadi. Lapah kan, pembi istirahat bermalam di situ di perjalanan kan. Lalu guringan. Sewaktu guring, sekalinya si pemuda tadi bermimpi ada seseorang suara nang memadahkan, ya rajul qum inna abaka qad mat. Wahai pemuda, bangun ikam, bangun, tuh lihati abah ikam sudah mati. Ada kayak suara nang mahabarakan tuh abah ikam mati. Qad iswaddat wujuhu, sungguh wajah abah ikam sudah berubah menjadi hitam. Rupa abah ikam berubah menjadi hitam. Lalu itu bangun kadap juga ngari kan malam terbangun mailan-ilan kita dilihati abah kayak guring aja masih, rupanya nang abah ini betukuk guring, betukuk muha. Dan karena memang disuruh pang kita guring tuh bepajah lampu supaya menambah kualitas guring kita. Ini sunat jadi kitab tuh jar, sunat aja guring tuh aja bepajah lampu ya. Apalagi nang anjir kawin nih lah. Gimana? Enak-enak. Cahaya. Tidak pernah. Ini nang ngalinya tuh kepaja lampu tuh mantap bini Asma. Nang laki waktu di pondokan patu guring bekadap. Pas kawin tuh bini Asma. Handak bepaja hendak benyala lampu sorong kada kawa guring.
Hendak paja lampu bini mati. Jadi saya nggak masalah. Enggak, Asma tuh pajah lampu tuh hilang separuh hinaknya. Ada laki lagi bekalah ya. Jangan dulu, enak kadep banget. Ya rasa ada Jawa. Remang-remang. Bener panjang nyerah. Beri lawan kakak. Kami lain kalau ketujuh nyarap. Iyalah. Karena pajahinya lah, terus ngajakin gue di jalan. Selada ya lah. Nenggen mana tadi? Abahnya mati. Layau. Nah lalu dilihati abah tadi sakalinya dasar bujur mati. Dibuka dilihati abah sakalinya mati dan dasar bujur berubah. Muha abah menjadi hirang, umay menangis bananang anak. Kenapa abah jadi sampai nang kini menangis benar? Hendak minta tolong lawan orang mati supan. Ketahuan orang nih abah nih ahli maksiat. Ketahuan orang hendak macam-macam sudah dibacakan Al-Quran, Yasin macam-macam sudah. Hendak banu minta dipatak di kampung orang mati supan kau benak ada diterima orang. Ini juga orang ahli maksiat nih balain aja berpatak jangan di kampung kami. Kan enggak ada nyaman juga. Menangis saja nang anak tadi. Akhirnya mahadang-hadang siang taguring di higa abah. Taguring. Sakalinya kada lawas tamimpi. Tamimpi datang 4 orang laki-laki berdiri di bagian kepala abah. 4 orang laki-laki berdiri di bagian batis abah. 4 tambah 4 8. Masing-masing membawa cecatuk kasan memukul abah. Masing-masing hendak memukul abah. Menangis banar. Nah anak jangan abah ulun jangan dicatuk. Abah ulun jangan dicatuk. Nangis saja kada kawa. Ditunjul orang kada kawa. Lalu di ketika mereka tadi hendak menyatuk abah, lalu tiba-tiba ja'a rajulun jamilun, datang seorang laki-laki yang bungasnya luar biasa. Datang seorang laki-laki yang bungasnya luar biasa. Lalu berucap, tanahau anhu, berjauh kalian daripadanya, berjauh kalian. Lalu melihat laki-laki yang bungas itu, ke-8 orang tadi langsung padanya berjauhan. Tadi jadi memukul abah. Lalu abah tadi diparaki oleh seorang pemuda yang bungas tadi. Lalu dipusut abah, dipusut sidin wajah abah, langsung berubah wajah abah menjadi putih bersih luar biasa. Bungas wajah abah. Lalu melihat itu langsung berterima kasih. Wahai wahai pemuda, wahai rajul, terima kasih banyak. Pian ni siapa? Jadi pian ni menolong lawan abah ulun. Pian ni siapa? Lalu ujar si pemuda yang bungas tadi, ana Muhammadun sahibul Quran. Ana Muhammadun sahibul Quran. Aku adalah Nabi Muhammad pemilik Al-Quran. Mendengar Nabi Muhammad nang menolong abahnya, langsung meragap lawan Nabi Muhammad. Terima kasih ya Rasulullah, terima kasih ya Rasulullah. Ulun hendak bertakun, kenapa pian ni jadi menolong abah ulun? Padahal abah ulun ni orang nang ahli maksiat. Buktinya belum lagi dipatak sudah berubah muasilin menjadi hirang. Kenapa pian jadi menolong abah ulun? Lalu ujar Nabi Muhammad, bujur abah ikam orangnya ahli maksiat, tetapi amalan abah ikam inya istiqomah. Setiap hendak guring pasti bersolawat lawan aku paling kurang 100 kali. Abahnya tadi tiap malam bersolawat lawan Nabi Muhammad. Pokoknya kada guring kecuali bersolawat lawan Nabi Muhammad. Padahal abahnya tadi orang nang ahli maksiat, tetapi di balik inya ahli maksiat tadi ada keistimewaannya ketujuh membaca solawat lawan Nabi Muhammad. Berkat sidin ketujuh membaca solawat lawan Nabi Muhammad, mendapat syafaatnya Nabi Muhammad. Mulai sejak itu jar si pemuda tadi, mulai sejak kejadian itu ulun bersumpah
ulun akan selalu membaca sholawat lawan Nabi Muhammad sampai ulun mati. Ulun bersumpah apa aja yang ulun laku akan sholawat aja lawan Nabi Muhammad sampai ulun mati, ulun hendak bersolawat aja lawan Nabi Muhammad. Ujar si pemuda tadi. Karena sholawat ini memang amalan yang luar biasa, melebihi amalan-amalan yang lain. Amalan yang sangat Allah Ta'ala aja menguluakan. Allah Ta'ala kada mengerja sembahyang. Allah Ta'ala kada umpat kita berpuasa. Allah Ta'ala menyuruh kita sembahyang berpuasa, tapi Allah Ta'ala kada menggawe. Tetapi di ketika masalah menyanjung Nabi Muhammad, bersolawat lawan Nabi Muhammad, Allah Ta'ala langsung yang menguluakan kita. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Bahwasanya Allah Ta'ala dan para malaikat menguluakan sudah mulai bahari bersolawat lawan Nabi Muhammad. Amalan yang lain kada. Tapi di ketika sholawat lawan Nabi Muhammad, Allah Ta'ala langsung yang menguluakan. Ini pengamalan yang terbaik kesan kita nih lah. Apalagi akhir zaman yang kini, apalagi nyata-nyata kita nih kada tapi pak amal. Jujur aja kita kada pak amal, pengoler. Nah, pak amalan yang bagus kesan kita, pertama sholawat lawan Nabi Muhammad, yang kedua ketujuh berdengar ilmu-ilmu agama, ketujuh empat ke pengajian, ke majelis taklim, berdengar ilmu, berkumpul-kumpul di tempat-tempat kebaikan, tempat-tempat ibadah. Itu pang lagi amalan kesan kita orang awam nih. Kita kada kawa menggawe nang sampai ratusan rakaat tuh jelas kada kawa. Sembayang duha gin kita balang kambingan, kadang tegawi kadang kada. Witir gen iya jua. Tegawi paling dua. Kita gawe gen paling dua tadi Bang. Cari nang paling minimal. Yalah. Salawat pang lagi. Inya memang man aktsara minas salati ala Muhammad Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wajabat lahu syafaah. Siapa saja memperbanyak sholawat lawan Nabi Muhammad, orang itu pasti akan mendapatkan syafaat. Wa in kana musrifan ala nafsih, sekalipun orang itu banyak bisi dosa. Itu orang pasti akan mendapatkan syafaat. Bahkan orang yang banyak melakukan maksiat, macam-macam gawiannya, pokoknya macam-macam sumpahan orang kesaninya sudah. Tapi lamun nya katujuh bersolawat lawan Nabi Muhammad, nah solawat nang inya baca tuh kenanya akan menuntun inya menjadi baik. Paling kada ketika hendak inya mati, paling kada pasti kena solawat itu kena akan menuntun inya menjadi orang yang baik, menuntun inya menjadi orang yang taubat. Lihat ya kena asal mau bersolawat itu pang keistimewaan solawat. Inya memang Allah Ta'ala kada bahajat lawan amalan-amalan kita, kayak sembahyang, kayak puasa, itu Tuhan kada bahajat. Tapi di ketika solawat lawan Nabi Muhammad, Tuhan pasti menerima. Sembahyang, kita membaca Al-Quran, kita puasa, itu terserah Tuhan, bisa diterima Tuhan, bisa kada. Bisa terima Tuhan, bisa kada, karena Tuhan kada bahajat. Tapi di ketika sholawat lawan Nabi Muhammad, walaupun kita riya, sekalipun kita sum'ah sementang suara bagus, lalu wae ayak-ayak tiga diwujud orang, tetap diterima Tuhan. Tuhan subhanallah, Tuhan kada hendak kada menerima sholawat inya lantaran inya riya. Subhanallah Nabi Muhammad. Nah, jadi saking mulianya Nabi Muhammad, sholawat walaupun riya, walaupun sumpah, walaupun ujub, walaupun sombong, tetap diterima Tuhan. Walaupun pahalanya tetap kurang pang, lain pang nang bujur ikhlas. Nyata pang tinggi lagi derajat nilai pahalanya, tapi tetap diterima. Yalah, kita nya sembahyang riya, kita baca Quran riya, kada diterima. Kan tapi lemnya sholawat be nya sombong, tetap diterima Tuhan. Nah, ini salatullah ala Muhammadin ghaniyatun li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Salawatnya Allah Ta'ala kepada baginda Nabi Muhammad
itu menyugihakan benar lawan Nabi Muhammad. Menyugihakan benar lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kada berhajat lawan solawat kita, tapi kita yang berhajat bersolawat lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kada berhajat lawan solawat kita, kita yang berhajat bersolawat lawan Nabi Muhammad. Kenapa gerang? Sebab Allah Ta'ala sudah bersolawat lawan Nabi Muhammad, sehingga sih kada berhajat lagi bersolawat yang kita ingin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, bahwasanya Allah Ta'ala dan para malaikat-malaikatnya bersolawat lawan Nabi Muhammad. Andai kata kita nih lawan malaikat kada bersolawat lawan Nabi Muhammad, cukup Allah Ta'ala sudah bersolawat lawan Nabi Muhammad, itu sudah menyugihakan benar lawan Nabi Muhammad. Kada beparakan solawat kita lawan solawat Allah Ta'ala langsung kada beparakan. Banyak gitu jar kada saya sudah aja bersolawat ya. Kada saya lah jar bersolawat lawan Nabi Muhammad, jar Nabi Muhammad sugih aja sudah jar. Tuhan juga sudah, Tuhan kada cukup kajar solawat Allah Ta'ala aja sudah. Berarti kita kada usah lah jar bersolawat bari dia media, kada usah lagi maulidan, kada usah lagi dalailan, kada usah lagi berdoa nang kitu kah jar. Kadanya nang kitu pang. Nah, Allah Ta'ala kan sudah bersolawat lawan Nabi Muhammad, itu sudah menyugihakan benar lawan Nabi Muhammad. Kenapa jadi kita itu disuruh bersolawat lawan Nabi Muhammad? Supaya kita terumpat sugih kayak Nabi Muhammad, supaya kita dapat syafaat Nabi Muhammad, sehingga kita itu nanti di dalam surganya tinggi, dapat nikmatnya banyak, kasugihan kita ganal kena di sana. Itu pang jadi kita disuruh bersolawat. Nabi Muhammad memang sudah sugih lawan salawatnya Allah Ta'ala, walaupun seluruh makhluk kada bersolawat lagi lawan Nabi Muhammad, cukup Allah Ta'ala sugih sudah. Kita disuruh bersolawat lawan Nabi Muhammad supaya kasan kita juga manfaatnya, supaya kita terumpat sugih kayak sidin, supaya kita terkumpul lawan sidin mendapat nikmat nang ganal kena di dalam surga. Itu bang tujuannya. Inya memang kita bersolawat lawan Nabi Muhammad itu kembalinya kesan kita. Ad-du'a lil ghairi du'aun li nafsi haqiqatan. Kita mendoakan orang lain itu hakikatnya mendoakan kesan diri kita seorang. Tabulik. Apalagi kesan Nabi Muhammad. Kita mendoakan kawan kita mudahan ikam sehat, panjang umur, murah rezeki, rancak berumrah bahaji. Ujar malaikat antamithluh ikam ginang kitu jua. Malaikat mendoakan ulang. Kita mendoakan orang lain kebaikan, ujar malaikat kasan ikam gin lebih pada itu. Jadi gitu bang. Hakikat mendoakan orang lain tuh hakikatnya mendoakan kasan diri seorang. Jadi banyak-banyak mendoakan orang lain. Sama mendoakan diri seorang juga. Kembalinya ke kita. Ingat akan sama mendoakan diri kita seorang. Bahkan lebih cepat terkabulnya. Kita doakan dan sanak kita sesama muslim, kita doakan itu mendoakan diri kita hakikatnya bahkan lebih cepat terkabulnya daripada kita meminta kesan diri kita seorang. Lebih cepat. Nah jadi sholawat kita kepada Nabi Muhammad itu kembalinya kesan kita juga. Sama ayo umpamanya nih kayak abah guru sekumpul lah. Misalkan abah guru sekumpul. Kira-kira abah guru sekumpul tuh sidin dikubur tuh sugih kada? Hah? Kenapa jadi sugih? Dalam kubur sidin nyaman kada? Nyaman. Namanya nyaman lah. Nyaman. Yakin kita abah guru sekumpul tuh sugih benar di dalam kubur. Sugih benar sidin. Waktu hidup aja tuh kayak apa amal ibadah sidin, jasa sidin luar biasa, majelis sidin luar biasa. Itu kedusagin kita pandang sesudah mati, sesudah wafatnya sidin aja. Kenapa abah guru sekumpul sidin sugih luar biasa? Yang nyata dulu pertama abah guru bisa langgar musalla ar-raudhah. Yalah. Berapa banyak orang yang sembahyang di situ? Berapa banyak orang yang mengaji di situ? Berapa banyak orang nang umpat maulidan di situ? Berapa banyak orang nang umpat burdahan di situ? Berapa banyak orang nang beribadah di situ? Abah guru sekumpul dapat juga pahalanya. Ampun sidin, sugih kada sidin?
sugih bener liwar, apalagi pas musik haulan Sidin. Begitu pulang abah guru sukumpul bisi sekolahan Darul Ma'rifah. Berapa banyak orang nang sekolah di situ, berapa banyak orang nang belajar mengajar di situ, abah guru sukumpul dapat jua pahalanya, sugihnya luar biasa. Abah guru sukumpul bisi anak abah Aminun abah HP, berapa banyak amal ibadah anak Sidin dapat jua pahalanya. Abah guru sukumpul bisi murid ribuan bahkan jutaan, ribuan, masya Allah, baik itu dari jenis manusia atau dari jenis jin, banyak yang menjadi murid abah guru sukumpul. Manusianya aja kayak apa? Nah, insya Allah bangsa jin banyak benar juga. Banyak yang mengaji lawan Sidin abah guru sukumpul. Sugih kada Sidin, sugihnya luar biasa. Kemudian si murid ngini pulang tersebar di mana-mana menyebarkan ilmu pulang, mengajar pulang. Nah si murid ini mengajar pulang inya. Abah guru sukumpul sebagai peguruan dapat juga Sidin pahalanya. Kita tahu nih lah berapa banyak baik nang guru-guru yang terkenal ataupun yang kada terkenalnya, ternyata murid abah guru kayak guru kapuh kandangannya, guru Syirazi, guru Danaunya, guru mana lagi, guru Munawar, guru Bakri almarhum guru Zuhdi. Kan murid-murid nih mengajar pulang, abah guru sukumpul dapat pulang pahalanya di mapakada sugih Sidin. Andai kata Sidin kada kita hauli, andai kata abah guru kada kita ziarahi kubur Sidin, andai kata Sidin kada kita tahlili, kada kirimi yasin, kira-kira abah guru sukumpul tuh sugih kada Sidin? Hah? Sugih? Lalu kenapa yuk jadi kita ziarah ke kubur Sidin, kita mahadiyahi lawan Sidin, padahal Sidin sugih benar sudah. Padahal kan yang lebih berimaras tuh di pekuburan umum situ nah. Ya kalau yang pekuburan umum tuh nang yang orang-orang biasa nih. Padahal itu nang lebih berimaras. Tapi kenapa jadi kita kirimin yang lebih sugih? Abah guru sukumpul. Kenapa? Kesan kita juga. Nah, artinya apa? Itu kembalinya kesan kita. Kenapa jadi kita hauli Sidin? Kenapa jadi kita kirimi Fatihah kesan Sidin? Kenapa jadi kita tahlili Sidin? Itu hakikatnya kembalinya ke kita supaya kita terumpat sugih kayak Sidin, supaya kita dapat syafaat Sidin, supaya dengan berkat kita memberi Sidin Fatihah kita dapat rahmat Tuhan nang ganal, berkat kita mahadiyahi kekasih Sidin, kekasih Tuhan. Itu bang tujuannya, artinya kembalinya ke kita. Guru sukumpul itu berhajat lawan kita, Sidin sudah sugih, kita nang berhajat lawan Sidin. Dan gitu juga lawan bersalawat lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kada bersalawat lawan, kada berhajat lawan salawat kita, Sidin sudah sugih. Sidin sudah sugih, kita yang berhajat bersalawat lawan Nabi Muhammad supaya kita terumpat sugih kayak Sidin. Itu tujuannya. Pokoknya jangan sampai di ketika kita membaca sholawat lawan Nabi Muhammad, di hati ini jangan sampai aku jar hendak jasa aja lawan Nabi Muhammad. Harapnya Nabi Muhammad kada berhajat lawan seorang, kita nang berhajat lawan Sidin. Sama kita umpamanya nih ada ulama meninggal, kan biasanya umpat menyembah yang akan. Kan di harta menyembah yang akan tuh ada kalau doa Allahumma ufir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu. Ya Allah ampuni Sidin, ya Allah rahmati Sidin. Mendoakan ulama nih, mendoakan wali itu nang meninggal dunia. Itu jangan sampai kita hendak memberikan syafaat ke Sidin. Di hati itu jangan sampai aku jangan hendak memberi syafaat ke Sidin jar. Kasan si wali nang meninggal tuh. Si harapnya muha. Sidin kada berhajat lawan seorang. Kita tuh nah jadi mendoakan umpat nyembahyangkan Sidin, umpat mendoakan Sidin. Itu kembalinya ke kita. Kita mendoakan Sidin dapat rahmat itu nah, rahmat Tuhan tuh kembalinya ke kita.
Makanya untung banget kita mendoakan mengirimi Fatihah kasan para wali-wali. Itu hakikatnya kembalinya ke kita, bahkan ujungannya itu ganal lagi. Makanya kirim Fatihah kayak kesan siapa wali-wali nang ganal, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Al-Imam Faqihil Muqaddam, Ahmad Muhajir Ilallah Ahmad bin Isa, imam-imam di Hadramaut sana kayak Aba Guru Sukumpul, Dato Kalampayan. Itu mengirimi Fatihah kesan mereka tuh rahmat keampunan tuh nah ganal benar kembalinya ke kita. Ganal benar. Itu kan kembalinya ke kita. Ada di kitab apa yalah Risalah Qusyairyah kalau ada salah. Nah, di dalam kitab Risalah Qusyairyah itu ada kisahnya Nabash, seorang Nabash. Nabash itu ini ada Haffar, ada Nabash. Haffar maknanya sama, orang yang menabuk kubur. Tapi bedanya Haffar lawan Nabash ini, lamunnya Haffar orang yang menabuk kubur kasan membuat mayit. Menabuk kubur kasan membuat mayit. Tapi lamunnya Nabash ini menabuk kubur tujuannya kasan menyuntan kain kapan. Maling. Nabash maling kain kapan, tahu diapainya kah? Nah, lalu Nabash ini melihat ada orang meninggal. Jadi supaya inya kada ketahuan bahwa ni maling, inya menyumbah yang akan. Kebetulan nang disumbah yang ini wali. Ya hendak dicuntan yang ini nih. Wali. Inya menyumbah yang akan. Allahumma ighfir lahu warhamhu, mendoakan nih. Rupanya pintar ya sih maling nih. Nah, empatnya menjemayangkan, sudah orang dipatak, sudah malamnya rupanya menabuk ke kubur, mahir aja bang sudah nih, atau dihantu lagi, lautan lagi, ke kuburan, lalu menabuk. Ketika inya hendak mengambil kain kapan, lalu si mayit ini berucap, wahai, aduh Haji Sidene, ada seseorang laki-laki nang dosanya sudah diampuni Allah Ta'ala hendak menyuntan kain kapan wali Allah Ta'ala. Bepandir sama itu deh. Ada seseorang yang dosanya sudah diampuni Allah Ta'ala hendak menyuntan kain kapan wali Allah Ta'ala. Takajut mendengar mayit bepandir. Tapi nya ni wani. Memandiri, dosaku diampuni Allah Ta'ala kah? Kenapa gerang sebabnya jadi dosaku nih diampuni Allah Ta'ala? Si pencuri tadi, karena ikam menyembah yang akan aku wali Allah Ta'ala. Gara-gara itu langsung si Nabash ini taubat. Mulai sejak itu juga menjadi orang soleh pulang si Nabash tadi. Dan artinya itu kan kembalinya ke kita. Di ketika kita menyembah yang akan wali Allah Ta'ala, orang soleh, orang alim, kita menyembah yang akan sampai menguburakan sidin, itu hadiah nang ganal kasan kita ampunan Tuhan, rahmat Tuhan kasan kita ganal. Nabash tadi aja, pencuri tadi aja jadi orang soleh gara-gara menyembah yang akan wali Allah Ta'ala aja. Itu pang tadi kembalinya ke kita. Dikit lagi nih. Yang maling tadi kan kada tahu kok gitu wali. Ya lah. Pokoknya ada mayat 4 kata lah. Oke. 4. Nang orang mayit biasa aja nih sudah ganal banget kita pahalanya yang kita mau empati. Menyembahkan apalagi sampai mata pahalanya tuh sebutin kita menyembahkan tuh jar Nabi napa kirot itu satu kirot itu nang kayak gunung Uhud pahalanya itu menyembahkan hanya sampai mematak 2 kirot 2 gunung pahalanya. Artinya ganal benar itu orang biasa tak, apalagi nang didatangi ini wali Allah Ta'ala, orang alim, orang soleh.
hadiahnya ganal pada gitu. Binian kan diwajibkan lah. Pun Binian kan. binian lemunnya masalah menyumbayangkan lah, memang daerah kita ini kada adat pang lagian aja, tapi pian lemunnya pian ke Mekah ke Madinah late binian berjalan di masjid ta Jumatan gen yalah Jumatan berjalan daerah kita aja kita kada tabiat kada lain adat kita. Tapi sepalih pian di sekolahan-sekolahan ada di daerah Tanjung sana bebinian Jumatan. Hanya ada sekolahannya khusus santri di situ, jadi berjumatan di situ juga. Jadi binian bagian atas, lakian bagian bawah. 4 berjumatan, semua berjumat di situ. Jadi bingung melihat di belakang binian 4 sembayangan. Kalau tahu bingung dulu. Daerah kita kan enggak ada. Ya, daerah kita keluar sana ya melihat tagana. Nah, jadi suruh juga bang pada binian tuh menyumbayangkan tapi adat kita dan adat kita. Nah, boleh aja kadang dilarang tuh ada. Apa lagi kisah? Nah, ada sedikit puting lagi kisah lah penutup. Ada seorang soleh, sidin ini setiap amalan sidin setiap hendak guring pasti bersolawat lawan Nabi Muhammad. Orang soleh, sidin wali Allah Ta'ala, pokoknya amalan sidin itu solawat aja lawan Nabi Muhammad. Sidin kada guring kecuali bersolawat lawan Nabi Muhammad. Istiqomah sidin, istiqomah solawat aja lawan Nabi Muhammad. Ini mengisahkan gini supaya kita semangat. Sama-sama aja pang ulunnya ya juga. Ya, ini sebenarnya ulunnya nyambat-nyambat nang kini menasihati diri ulun seorang. Kenapa gerang? Kan muntung ulun nih yang paling parak lawan telinga siapa? Telinga ulun kalau pada telinga bian. Artinya yang lebih dulu mendengar lawan muntung ulun nih ulun dulu. Artinya yang lebih utama untuk dinasihati nih diri ulun seorang dulu. Tabulujur pian mendengar. Nah, itu nah. Dan bermanfaat. Nah, jadi seorang orang soleh ini sidin bermimpi lawan Nabi Muhammad. Berkat sidin istiqomah bersalawat lawan Nabi. Jadi malam itu sidin termimpi lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad datang masuk ke kamar sidin. Masuk ke kamar sidin. Lalu Nabi berucap, hati di sidin, ayo ke sini. Mana muntung yang ketujuh bersolawat lawan aku jana Nabi. Ayo ke sini. Mana muntung yang ketujuh membaca solawat lawan aku? Ayo sini sidin, ke sini sidin, ke sini. Di ketika Nabi Muhammad berparak dan aku pun berparaknya sidin. Di ketika itu Nabi Muhammad hendak mencium lawan aku. Aku supan, lalu aku berpaling tercium pipiku sidin. Nabi Muhammad tercium pipiku. Di ketika Nabi Muhammad tercium pipiku, langsung aku bangun menangis di sini. Basah limbui banyu mata di bantal tuh basah. Saking kehimbungannya. Lawan ketika aku bangun itu di sini, langsung aku mencium di kamar tuh bau harum luar biasa. Bau harum luar biasa, tanda Nabi Muhammad bujur-bujur dasar datang. Bujur-bujur datang. Lalu setelah kejadian itu Jasidin sampai aku keluar rumah 8 harian Jasidin bau harum bekas ciuman Rasulullah tuh keciuman terus sampai 8 hari. Saking anunya berkat sidin ketujuh memperbanyak sholawat lawan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sayang sampai akhirnya mendapati lawan sidin. Dan itulah diantara karamat sholawat lawan Nabi Muhammad. Nah, insyaallah ada lagi kisah-kisah tentang sholawat lawan Nabi Muhammad di episode selanjutnya insyaallah. Nah, ada lagi kisah-kisahnya insyaallah. Nah, ditunggu. Nah, mungkin ini saja yang bisa dapat disampaikan. Salah hilaf mohon dimaafkan. Mudah-mudahan berkah kita mengaji nang kaya ini, dosa-dosa kita, orang tua kita, nenek datu kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin dan muslimat diampuni dosa seumur hidup. Allah kabulkan segala hajat-hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Allah
Allah panjangkan umur kita di dalam sehat wal afiat, di dalam taat ibadat, dan Allah matikan kita dalam keadaan husnul khatimah, sempurna membawa iman, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul dengan Rasulullah dan wali-wali Allah taala ala hadhihi wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Rabbana fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzubika min hali ahli an-nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Taqabbalallahu minkum. Inna wa minkum taqabbal ya karim.